Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on the video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into Not Me. We're diving into episode 8, which means we are now in the last half of the series. And I'm excited to see where this episode goes because episode 7 left me in such a good place. And it's been a few weeks since I've watched it. If you saw my more recent channel update videos, you know what's going on and, you know, things, shenanigans, and all that kind of stuff. But I took a couple weeks off from recording, and then I've been out of town, touring with a show that I'm in right now, so in and out of town, but I'm in town for one more day before we hit the road again tomorrow. So I figured I would do just a couple episodes of series and whatnot because I've done a lot of music reactions over the last like week and a half, but I haven't done any series. So I'm excited to dive into this and see where the things go because, like I said, episode 7 left us in such an exciting place for me. Sean and White had that just beautiful, not anything necessarily super duper romantic, but just this beautiful, I don't know, relationship building kind of moment when they were at the protest and they were underneath the big rainbow flag tent parachute thing. Like, it was just this nice moment of connecting between them. And then the episode ended, which I believe, if I remember correctly, with Sean going over to Black's place technically, but you know, trying to see Black White. And I think that's where it ended, in somewhere where it's like, I remember like screaming out like, no, don't end it here, because I was just ready to see where that was going to take us. And then we had some fun flirtatiousness between Yoke and Officer Daddy, Mr. Dan, which has me very, very excited for that ship. I don't know what the hell's happening with Graham. I don't know who I'm supposed to ship him with at this point in time. I'm still going to ship him with Black because he's got that crush on Black. So I'm still going to hope that Black's going to wake up and decide that Graham is his one and only boo thing and that they're going to get together. So all my ships are going to sail. I don't know. But I'm just excited to see where the things go. Watch, now that I'm all excited, this is going to be like the most heart-wrenching, emotion-attacking episode in the world. Oh, Jesus, what did I set myself up for? สถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมที่ผมตามหาพี่อ่ะผมอยากเข้าใจตัวตนของพี่ให้มากขึ้นคราวที่แล้วพี่วาดรูปผมไปแล้วอ่ะคราวนี้ผมขอวาดรูปพี่บ้างดิ Yes, let me draw you like one of your French girls. Yes. Then we have the secret kiss thing. Beautiful tent moment. Again, it's nothing necessarily romantic right here, but it's just a nice moment between the two of them. A nice relationship building moment between the two of them. Girl, you sleep on my bed. Okay, fine, I'll take him off. Yes, yes. I like the way he thinks. Or you could just let him take off his pants and sit on the bed, but you know, whatever. ตกลงมีอะไรจะมาขอโทษกูเหรอไม่แดกเอาไอ้แบ็คมีอะไรจะคุยกับกูอ่ะ Rude. Intro credits are beautiful, but I want to hear what he wants to talk about. Lord, this eye contact. Y'all better look into each other's eyes, child. วันนั้นกูใจร้อนไปหน่อย
a little bit. วันนี้กูเลยเลี้ยงเหล้าชดเชยแทนแล้วกัน เห็นไหมมึงก็จะมาขอโทษกูอะเดี๋ยวนี้มึงเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ Child, just the way. I'm gonna pause right here because I don't want to talk over them. But just the way that this shot right here, the way this is framed, where we've got Black White just laying across the bed, just staring deep down into his eyes, and then he, just like they're not even within like 2 inches of each other's face like they've been at other points during the series. They're not even. It's not even anything like sexual or anything, but there's just, I don't know, something about just their natural chemistry that I just, I love it. I love them so เดี๋ยว much. นี้มึงเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ มึงใช้สมองมากขึ้น ยิ้มง่ายขึ้น ตั้งแต่เราทำเรื่องนี้มา ไม่เคยมีครั้งไหนที่คนเห็นด้วยกับเราเท่านี้เลยนะเว้ย ใช่ไหมล่ะ มึงเห็นข่าวแล้วใช่ไหม ที่เขาไปตั้งเต็นท์ปักหลักค้างคืนหน้าบริษัททวีอะคนเพิ่มขึ้นทุกวันเลยนะ ยิ่งหลังเลิกงานยิ่งเยอะเลย เห็นละ ไอ้ทวีเดินไปทางไหนก็มีแต่คนด่า ตอนเนี้ยทุกอย่างอยู่ฝ่ายเราแล้วนะเว้ย Now don't get too messy drunk because I need y'all to be in your right faculties when y'all start making out. Which I assume is what's going to happen. In my narrative, that's what's happening. Oh, okay. ไอ้ทวีมันทำอะไรมึงวะ Oh, okay. I'm getting to serious emotional stuff. Fine. I guess. มึงอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องของมึง คนอื่นไม่เกี่ยว แต่มึงไม่จำเป็นต้องเก็บไว้คนเดียวนะ ถ้ามึงได้แชร์มันออกมา มันอาจจะดีขึ้น หรือถ้ามึงอึดอัด กูพร้อมที่จะรับฟังมึงนะ Girl, you better be his listening ear. พ่อกูเคยทำงานให้ทวี เป็นคนขนยา ตอนแรกที่กูรู้ว่าช็อกแบบมึงเนี่ยแหละ ตั้งแต่เด็กกูคิดว่าเขาเป็นคนดี เป็นฮีโร่ของกูมาตลอด วันนั้นกูจำได้เลย กูอ่านหนังสืออยู่ Child, you notice the hand on the knee? แม่กูล้มลงทั้งยืน ตอนที่ตำรวจบอกว่าพ่อกูขนยา ขัดขืนการจับกุม สุดท้ายก็โดนตำรวจยิงตาย โกรธที่พ่อกูขายยา โกรธที่เขาหักหลังกูกับแม่ โกรธที่เขากล้าสอนกูให้ซื่อสัตย์สุจริต สอนให้กูเป็นคนดีเคารพกฎหมาย จากโกรธกูก็กลายเป็นเกลียด สิ่งที่เขาทำตามกูไปทุกที่ ทุกคนที่โรงเรียนรังเกียจกู จากคนที่รู้จักก็กลายเป็นไม่รู้จัก จนสุดท้ายแม่กูก็ป่วยแล้วก็ทิ้งกูไปอีกคนหนึ่ง Baby. ตอนนั้นกูคิดว่ามันคงสายเกินไปที่จะหาคำตอบ หรือว่าแก้ตัวให้พ่อกู คนคนเดียวที่รู้ความจริงคนนี้มีเงิน มีอำนาจมากพอที่จะปิดคดีนี้ไปแบบเงียบๆก็มีแค่ไอ้ทวี ใครๆก็รู้ว่ามันค้ายาคู่ไปกับธุรกิจถูกกฎหมายบังหน้าของมันดังนั้นกูคิดว่า คนอย่างกูจะไปสู้อะไรมันได้ ชีวิตกูไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่รู้จะอยู่ต่อไปทำไม Child. แต่มึงก็ผ่านมันมาได้แล้วนี่ First the hand on the knee, now the hand on the face, comforting child.
คดีที่กูเจอมึงแผนของ Child. มึงทำให้กูมีเป้าหมายในชีวิตรู้จักวิธีสู้กับไอ้ทวี Child, you better stop playing with his กูดี adorable ใจ ears นะ like this. ที่มึงเล่าเรื่องนี้ให้กูฟังทำให้กูเข้าใจ แล้วก็รู้จักมึงมากขึ้น Child, you better stop looking into แล้ว his มึงบอก eyes ตรงนี้ like กับกูว่า ว่ากูอยากให้มึงไว้ใจกูอย่างที่กูไว้ใจมึง Child, y'all better stop with this honesty and this deep gaze. มึงให้กูตายใจปะเนี่ย Lord, I thought. จะทำอะไรของมึงวะเชี่ย Bitch, now's not the time for trust falls. He been drinking, you been drinking. แบบทดสอบความไว้ใจไง มึงไม่เคยเล่นหรอ อะไรของมึงวะ คือการไว้ใจไง Also, กู this ทำให้มึงเห็นว่ากูไว้ใจ instrumentation. มึงเลยทิ้งตัวลงมา Y'all better stop. Y'all gonna make me cry up in here. มึงไม่ทิ้งกูเหมือนกัน มึงนี่ก็มีอะไรให้กูแปลกใจเยอะ Mm-hmm. แล้วที่กูต่อยมึงหายเจ็บยัง มึงจะให้กูต่อยคืนเหรอ มาดิ Child. โอ้โห Were you? ว่า Okay, I guess. คิดว่าคนทำจะเจ็บอะ หายกันแล้วนะ Okay, you were trying to headbutt him, I guess. I wasn't sure if that was a kiss gone awry. ชอนมองผมเริ่มเปลี่ยนไปทีละนิด Mm มันไม่ hmm. แข็งก้าวเหมือนเก่า แดงปะเนี่ย กำแพงที่เขามีมันค่อยๆ พังทลายลงไปทีละนิด ความรักที่เขาเปิดเผยให้ผมรู้ มันเหมือนผมได้เปิดประตู ที่เข้าไปใกล้เขามากขึ้นทุกที Mm-hmm. I love them so much. No, no, I don't want this. I don't want that. Next. Okay, sorry. I don't want to spoil anything. Lord, got me all emotional and shit. It's only the first part of the episode. โออิชิชาคุซ่าสดชื่น รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up Lord? Oh, okay. We just sleeping. I'm assuming. Otherwise, I'm gonna be very upset that y'all just skipped over the good stuff. Child. These face caresses we get in this damn episode. Child.แกล้งหลับเหรอ Child, you better blow this motherfucking ear, child. Don't you get me started up in here now. Child. Okay, let's calm it down a little bit. You get a little too handsy. He's asleep right now. Let's go. Okay. Lord. Girl, how heavy of a fucking sleeper are you? Lord. He's practically slapping you in the face with this junk and you still out here passed out. แบบนี้ Lord. ก็ดีแล้ว Okay, I guess you might be drunk from the night before. That's okay. Girl, you still drawing? ตอนนี้ผมต้องทำอะไรบ้างอะ It's been like 3 days over in the other ship's story. You still over here drawing his ass?
tears. ลงมาข้างล่างดิ ผมคิดถูกคิดผิดเนี่ย ถูกดิพี่ พี่ได้ไปอยู่ในงานโปรเจกต์ไฟนอลของผมเลยนะเว้ย ต้องดีใจดิ ผมต้องทำอะไรบ้างอะ พี่ถอดเสื้อผ้าออกได้ไหม Bitch! I was sitting here thinking it to myself, and I was like, no, I'll leave it alone. I won't say it out loud this time because I say it all the time. People be like, Lord, Topher's so damn thirsty, but ที่ถูกกดขี่จากระบบ bitch, better read my ผม mind. ไม่ได้พูดเล่นนะพี่ ผมต้องส่งงานอาจารย์ ผมคิดว่าจะใช้ภาพนู้นเพื่อสื่อให้เห็นถึงความเจ็บปวดของคนที่ถูกกดขี่ร่องรอยของสังขาร แล้วผมก็แค่อยากตั้งคำถาม ว่าทำไมเราเป็นมนุษย์เหมือนกัน ถึงถูกมองความงามไม่เหมือนกัน Child, the soundtrack too. จริงเหรอวะ จริงดิพี่ถอดเถอะไม่ต้องเกรง ผมไม่เคยทำอะไรแบบเนี้ย ปล่อยตัวตามสบาย แล้วก็ปล่อยใจไปเรื่อย When I said last episode I want to draw you like one of my French girls, I didn't think he was gonna take me seriously. Come on, yo, you better live out my fantasies. ๆ นั่นแหละ Child. กางเกงด้วย เก่งด้วยเหรอ ภาพนู้นไงพี่อย่าคิดมากดิ ผมไม่เคยคิดเรื่องอื่นนอกจากแค่เรื่อง Well, I mean, I think it's only fair since it's his first time and you guys kind of sprung this on him that you should also, you know, join in the pantsless party, you know, make him feel comfortable. An eye for an eye, a dick for a dick, you know. Child, this lighting though, but to give him this angelic lighting while he taking off his pants. Child. Gifts from heaven. Legs. Come on, hairy legs. I see you. พี่ศิลปะอย่าคิดมากดิ ถ้าพี่ไม่เอาหมอนใบนี้ออกอ่ะ ผมจะถือว่าพี่คิดเรื่องอื่นนอกจากศิลปะนะ Like, girl, if you want to see my dick, all you gotta do is ask. คิดเรื่องอื่นเหรอ I mean, guilty as charged. นั่นแหละ รีแลกซ์ Lord. ดีอะไรยังไงวะ And the way that he's not even looking at this paper, he's not taking his eyes off of him for one moment. He's just letting his hands do the นี่ผม work. ก็ได้ออกจากสอนอใช่ปะเนี่ย ถึงได้เขินผมขนาดเนี้ย เป็นตำรวจที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์นี่มันเหนื่อยมากปะ ไม่เหนื่อยหรอกทำเป็นตำรวจอะความฝันผมตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วตอนเด็กกับตอนเนี้ยมันยังสวยเหมือนเดิมอยู่ไหม Child, you better not take your eyes off of him for 1 second. พี่ Oh, baby, ทางท่านี้ baby, ไว้ก่อนนะ baby, what's happening? You โอนลง good? ผมด้วยเอาขาขวายื่นไปข้างหน้าหน่อยดิ แล้วก็เอามือประสานกันไปด้านหลังด้วย Feel like he was on the middle of an emotional breakdown. now. Baby, you good, Hold on. baby? Nipple. Nipple. Child, this eye contact is too much for me. This episode is too much for me, Lord. There's too much intimacy happening. Baby, baby. Hug him. เป็นไรอะพี่ แค่รู้สึกเหมือน
ได้สารภาพบาปที่ตัวเองเคยทำไว้ฮะ Right? ผมเคยทำพลาดมาก่อน ผมก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้พยายามจะคืนความยุติธรรมผมก็ทำไม่ได้ สุดท้ายผมก็ทำอะไรไม่ได้เลย Baby. I get it, it's your art project, but put the coal down for a minute and go hug him. เสร็จแล้วอยากดูไหม Yes, but can you hug him first? ผมชอบ อันนี้ยังไม่เสร็จนะ มันแค่ภาพสเก็ตอะเดี๋ยวผมต้องเอากลับไปวาดแล้วก็ลงสีใหม่ รอดูงานจริงแล้วกัน I just realized I've had my hands like frozen like this for like the last 5 minutes. Well, don't wipe his face with your dirty hand. หามาแล้ว There is so much eye contact and face touching and intimacy and relationship building in this episode. I can't take it. Thank you. Hug him. There's quite a bit of hum in the background too. Lord. Why is this series so damn good? What you digging around for? Or is this part of your plan? You got him drunk so you could... Lord. Girl, I was rooting for you. Maybe blacks always had cotton glasses, and you just never knew. คิดมาก่อนว่า Lord, ที่คิดประสงค์ร้ายกับ I ผม trusted you. นมถั่วเหลืองสั่งน้ำตาลไม่ถึง 2% อร่อย หอมมัน มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอน ชีสเข้มข้น หอมเบคอน มาม่าอร่อย Sure. ไอชอน ไอชอน นี่มึงแฮงปะ If you wanted to play some, ใน you ห้อง know, เนี้ยมีแค่มึงกับกู แล้วใครจะมัดมึงอะ มึงทำแบบนี้ทำไมวะ if you wanted a little S&M, you could have just asked, baby. มึงคิดดิว่ากูทำแบบนี้ทำไม มึงเล่นเฮียอะไรเนี่ย ปล่อยกูดิ ปล่อย อ่าปล่อยมึงก็ได้ กูมัดมึงขนาดเนี้ยคงปล่อยมึงให้โง่หรอก Oop. He said, bitch, you best let me go. Come on, soundtrack. Ooh, girl. Girl, you got me tied up. I'm fighting for my life, okay? You better crunch these bag of chips into this microphone like I'm biting into something. มึงกัดเชือกให้ขาดเองเลยแล้วกัน ไอชอน ไอชอนกลับมาก่อนไอชอน ไอเฮียชอน Oh, is this your payback for him fucking up the plan? Although you did already, like, choke him out and nearly kill him, so I don't think that would be the case.
ไอ้สัส มึงเองเหรอ กูเองอะเล่นเฮียอะไรของมึงเนี่ย ก็ไอ้ชอน่ะมาแก้มาที่กูก่อนดิ มึงไปทำอีท่าไหนให้มันมัดมึงอย่างนี้ได้เนี่ยฮะ What kind of kinky shit are y'all into? เมื่อคืนมึงทำอะไรกันอะ Mm-hmm. กินเหล้าแล้วก็คุยกันนิดหน่อย นี่นะ ไม่บอกอะไรกูเลย หายไปเลย ต้องให้กูมาหาถึงที่เนี่ยฮะ ก็มันไม่มีอะไรอ่ะจะให้กูบอกอะไรวะ มึงมีน้ำอะไรปะวะ กูหิวอ่ะ มีแต่นมถั่วเหลืองอะ เอามาดิ Label the camera. แล้ว Hashtag ข่าวไอ้ product ทวีที่โรง placement. งานมันไฟไหม้ มีสารปนเปื้อนในสินค้าทีมไอ้พวกมึงใช่ปะนี่ไง แล้วมึงก็ไม่บอกกูอีกแล้ว กูขอโทษ ทีหลังถ้ากูไปทำอะไรอ่ะ กูจะรีบบอกมึงเลย ไม่งอนนะ กูไม่ได้งอน งอนกูก็ไม่งอน ที่เลย เดี๋ยวเธอมึงอะ Oh, come on, spank him. วันนี้ไอ้ทวีมาบรรยายที่มหาลัย มึงจะมากี่โมง กูมีเรื่องจะคุยด้วย อ๋อเฮ้ย มึงจะไปไหนเนี่ย ในมอ เอ้า กูมาหามึงถึงที่ มึงจะหนีกูไปอีกเหรอ แล้วของอะซื้อมาเยอะแยะไม่กินก่อนนะ กินแค่นี้ก็อิ่มแล้ว I bet that's all you need to fill your stomach. Hashtag product placement. ฝากปิดห้องด้วยนะ กูเป็นคนใช้มึงมั้ง And on Pink Floyd. มีอะไร กูขอโทษมึงเรื่องยูจีนด้วยนะเว้ย อ๋อ But girl, I moved on มึง past จะเตะ that. จะต่อยหรือจะเฮียอะไรกูก็ได้ กูยอมหมดเลย กูขอโทษ กูเป็นคนผิดเอง กูไม่ต่อยมึงหรอก กูรู้ว่ามึงไม่ตั้งใจ I mean, it seemed like he meant งั้น to. มึงให้อภัยยูจีนเขาได้ปะวะ เขารักมึงมากเลยนะเว้ย กูขอคิดดูก่อนนะ ไอ้แบ็คกูไม่อยากให้มึงเสียคนดีๆอย่างเขาไป ทำไมมึงต้องมาพูดแทนยูจริงขนาดนี้ด้วยวะ กูคงไม่กลับไปยุ่งกับยูจินอีก สวัสดีค่ะ นักศึกษาจากคณะนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ และจากคณะอื่นๆนะคะ วันนี้เราจะมีการบรรยายพิเศษจากนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประเทศไทย ขอเรียนเชิญคุณทวีเกื้อกูลสวัสดิ์ศิษย์เก่าดีเด่นของทางมหาวิทยาลัยให้เกียรติมาบรรยายในวันนี้ค่ะ Now, none of y'all start asking questions that are going to shine suspicion on you. Just sit there and listen to the lecture. โอ้ ก็ Hello. ขอสวัสดีน้องๆนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาบรรยายเนี่ยก็ขอมาพูดในฐานะคนทำธุรกิจก็แล้วกัน ครับผมเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยกับแนวคิดที่ว่าพลิกปัญหาให้กลายเป็นความสำเร็จด้วยการทำลายปัญหา เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราจะแก้ไขอย่างเดียว แต่ไม่จัดการเลยเนี่ยมันไม่พอใช่ครับ ปัญหาที่ว่านี่รวมถึงข่าวโรงงานที่โดนบุกรุกและต้องเลย์ออฟพนักงานออกด้วยหรือเปล่าคะ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เรื่องเนี่ยทำให้บริษัทของผมได้รับผลกระทบอย่างหนัก รายได้โดยรวมนี่ก็ลดลง ผมไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะมีคนที่คิดประสงค์ร้ายกับผม แล้วทำได้ถึงขนาดนี้ เพราะเขาทำให้พนักงานที่ผมถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกับผม ต้องตกงาน สั่งให้พูดเอาดีเข้าตัวเลยครับ Child, what did I just say? Don't draw a suspicion to you. ว่าไงนะครับ คุณบอกว่าคุณชดเชยให้พวกเขาแล้ว แต่มันเพียงพอสำหรับชีวิตที่เขาสูญเสียไปเหรอทำแบบเนี้ยมีแต่ทำให้เขาอดตาย นักศึกษาระวังมารยาทด้วยนะคะ นั่งลงก่อน ครับไม่เป็นไรครับ ผมอยากพูดไม่เป็นไรครับนะ
ก็ดีครับที่ถามมานะครับ Try to keep a level head, please. Again, we don't want to draw suspicion onto us. มาคุยกับผมก็ได้ ผมช่วยเหลือแน่นอนไม่ต้องห่วง แต่ก็อีกแล้วครับ มันก็ต้องเป็นไปตามความเหมาะสมและความเป็นไปได้ คนเราเอาใจทุกคนไม่ได้หรอกครับ ไม่งั้นก็คงขอไม่มีวันจบ แต่การที่คุณไล่คนออกแบบนั้นน่ะแปลว่าคุณไม่เคยเห็นคุณค่าชีวิต Child. Composure, please. Yes. Baby, calm your boyfriend down. ต้องขอโทษคุณทวีด้วยนะคะ งั้นเรามาพักเบรก 15 นาทีกันก่อนก็แล้วกัน ไอ้ช้อน ขออนุญาตนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ Now he gonna tell his other security guard person gonna recognize your face because y'all don't know how to wear masks when y'all breaking into. ทำให้ผมเข้าใจได้ Lord, ว่า Lord. หลายครั้งที่เขาแสดงออกด้วยความรุนแรง เป็นเพียงเพราะการกบจิตใจที่อ่อนไหวอยู่ภายใน ผมไม่โกรธที่เขาทำให้ผมเจ็บปวด เพราะรู้ว่าสิ่งที่เขาเจอมันเจ็บปวดยิ่งกว่า Child, leave him alone. Leave him alone, Sean. Lord. Don't say nothing. Leave it alone. Leave it alone. I know you're not going to, but Lord, don't step up on him in this bathroom, Jesus. You're making it. น้องครับ โอเคหรือเปล่าตัวอะไรพี่ไปเนี่ยแต่เมื่อกี้พี่ชอบนะ ถามตรงดี ผมก็คงถามได้ดีจริงๆนั่นแหละเขาทำให้คุณโมโหได้นี่ ก็มีโมโหนิดนึงอะนะ น้องก็ถามพี่แรงนะ แต่พี่กลับรู้สึกชื่นชมน้องมากกว่า งั้นเหรอ ถ้าผมถามอีกสักคำถามเนี่ย Child. ชื่นชมผมอีกไหม Don't do it. Don't do it. พอจะจำหน้าลูกน้องคนนี้ได้อยู่ไหมครับ กล้าพูดออกมาได้ยังไงอะว่ารักลูกน้องเหมือนครอบครัว พี่จำได้ แต่พี่ไม่มีอะไรต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้และต้องพิสูจน์เรื่องนี้ทั้งสิ้นนะเพราะมันไม่เป็นเรื่องจริง อย่ามาตอแหล คนธรรมดาแบบนั้นเนี่ยนะ จะไปเป็นเจ้าพ่อค้ายารายใหญ่ ถ้าไม่มีใครอยู่เบื้องหลังอะ น้องพี่รู้สึกเสียใจนะ ที่มาทราบทีหลังว่าอดีตพนักงานของพี่อะไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่พี่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย ได้คุยกันแบบนี้ก็ดี Child, I almost want to believe that he's good at talking. Not that he's a good person. I don't know nothing about him other than what we've been told from the other side against him. มีแค่คุยกับผมอยู่แค่2 คน คดีก็ถูกปิดแล้ว กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว พูดความจริงออกมาเถอะ คนที่ตายคือพ่อผมเอง น้องครับพี่ขอโทษนะ แต่ถ้าให้พี่พูดความจริงเนี่ยความจริงก็คือน้องมีพ่อที่ค้ายาเสพติดไง นั่นคือความจริง พ่อของน้องอะค้ายา แล้วพี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย มึงทำให้เขาพูดออกมาดิ Child. ใจเย็นๆ เฮ้ย Lord. น้อง พี่เตือนด้วยความหวังดีนะ ถึงแม้เป็นนักศึกษาพี่ก็ฟ้องน้องได้นะก่อนจะทำอะไรอะคิดให้ดีก่อน It's good advice. กูหาเบาะแสให้มึงได้แล้วเป็นโกดังขนส่งสินค้า Lord, we already on part 4. Where did this episode go? อยากเห็นคุณดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิง แปรงขายดีอันดับ 1ในญี่ปุ่น สะอาดลึกถึงร่องเหงือกซิสเทมมา Child.
ไงมึง หายไปมาทั้งคืน ไปห้องไอ้แบ็คมา อ๋อ กูก็นึกว่ามึงอ่ะ จะโดนรวบไปซะละ กูอุตส่าห์เป็นห่วง นี่เฮีย ผมไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะ เฮียมีอะไรก็ว่ามา กูหาเบาะแสให้มึงได้ละ อะไรวะ เป็นโกดังขนส่งสินค้า พวกแม่งซ่อนยาไว้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าในเครื่องทำน้ำอุ่น มันใช้ชื่อบริษัทข้ามชาติบางหน้า แต่ไม่มีใครรู้นะว่าทวีมันเกี่ยวข้องอ่ะ แถมมันยังใช้ตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ ถ้าเราจัดการโกดังนี้ได้อ่ะ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดก็มีโอกาสถูกเปิดโปง มึงเป็นไรเนี่ย ดูไม่ค่อยสนใจเลย Nope. สนใจดิเฮีย Don't freeze ก็ on ไม่ me. ได้เป็นอะไรด้วย มึงเป็นอยู่ไอชอน เธอดูตรงนี้ดิ พวกเนี้ยงาน craftsmanship ทั้งนั้นเลยนะเว้ย เขาใช้วิธีการหล่อแม่พิมพ์ใส่คอนกรีตลงไป ให้ลองจับดูดิ หาไม่ได้แล้วนะ งานอย่างเงี้ยในสมัยนี้อ่ะ คนที่เขาออกแบบตึกนี้เนี่ย เขาอยากให้ออกมาเป็นสไตล์ virtualist ก็คือเอาความเป็นเนื้อแท้ของพวกสิ่งปลูกสร้างคอนกรีตอะไรอย่างเงี้ยแหละ เราว่างานพวกนี้ดูก้าวร้าวแต่ก็ดูมั่นคง น้ำโม หึ เธอนี่ก็เก่งเนาะ หาตึกร้างใกล้นิคมอุตสาหกรรมได้อะ สายงานเนี้ยส่วนใหญ่เขาก็รู้ทั้งนั้นแหละว่าที่ไหนดีไม่ดี เราเล็งตึกนี้ไว้นานแล้ว แต่ว่าเธอจะเอาไปทำอะไรวะ เอาไว้สังเกตการณ์เฉยๆอะ สังเกตอะไรอ่ะ เราก็ยังไม่รู้รายละเอียดเหมือนกัน แต่ว่าเป็นงานของเฮียกุมภา แต่ก็ดี เธอเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวเราเปิดตาม เราจะเอาเพื่อนมาเพ้นงานที่นี่ให้หมดเลย เอาดิ แต่ว่าเราขอทำแผนของเราให้เสร็จก่อนนะ ได้อยู่แล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราไปส่ง โอ้ยไม่ต้องกลับเองได้ บ๊ายบาย ไงจ๊ะ ดิ้นเยอะเลยดิ รอยเพียบเลย เพราะมึงแหละจะมาพูดมากอีก เอาของมา แล้วจะให้กูขนของอะไรมาเยอะขนาดนี้เนี่ย จะไปเดินเปล่า อย่าบ่นนะ เดี๋ยวมึงจะต้องขอบคุณกูที่ให้เตรียมของมาครบ เพราะคืนนี้เราต้องสอนแนมทั้งคืน จะได้ไม่ต้องออกไปไหน ไป What you mean, we? I don't remember volunteering my services. Last time I hung out with you at night, I ended up tied up to my bed. I mean, I didn't ask for it. ตรงนี้เข้าไม่ได้ปะมึงเอาคืนกูเหรอ I tripped.
เดี๋ยวคืนนี้มึงโดนแน่ Child, don't threaten me with a good time. เฮ้ยบันไดสวยว่ะ แข่งวิ่งขึ้นชั้น 3 กัน ใครถึงก่อนชนะ ได้ เฮ้ย เดี๋ยว But that's usually how winning อย่าขี้ works. โกงดิ ก็ของกูเยอะให้กูขึ้นก่อนดี งั้นเอากระเป๋ามา เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ตายหาแล้ว Oh, baby. Okay, we're already on the 3rd floor. Okay. I was gonna say, you can't stop already. หอบเป็นหมาเลยดิ I get some more cardio in you. ไม่เอา ไม่เล่น Spit in my mouth. What? แกล้งกูอีกแล้ว มาช่วยกางเต็นท์เลย ทำไมมึงให้ชวนแกงวายกมาด้วย 2 คนนั้นมันไม่ได้ถนัดการสอดแนม แต่คนที่ใช่คือมึง It's like, damn, another skill I gotta fake. I'm gonna play this fucking music. บัดดิ จะได้ให้ลมเข้า Oh, come on, soundtrack.มึงเห็นโกดังตรงนั้นไหม ตรงนั้นน่าจะเป็นที่พักยาของไอ้ทวี ด้านหน้าน่าจะเป็นจุดทางเข้าออก น่าจะมีอีก 3-4 จุดที่เราจะพอแอบเข้าไปได้ แต่เรายังไม่รู้ตารางเวรยามของมัน กูอยากให้มึงจับตาดูให้หน่อย มึงคิดว่ากูจะช่วยมึงเหรอ แกล้งกูขนาดเนี้ย ไม่ช่วยก็ไม่เป็นไร กูเฝ้าคนเดียวได้ ไม่นอนคืนเดียวคงไม่ตายหรอก กูรู้ว่ามึงเก่ง ทำได้ทุกอย่าง กูเก่ง แล้วถ้ากูอยากช่วยมึงอะเราทำด้วยกัน มึงคงไม่แย่หรอก เอ้ยทำอะไรอะ กูอยากให้มึงตั้งใจดูอะ เฮ้ย ออกไปกูจะกระจี Child, that's the worst thing you could have said to เฮ้ย him. ว่ามึงเห็นอะไรบ้าง ไม่เห็น มึงออกไป เห็นอะไรบ้างอะ ก็ดูเป็นโกดังปกตินะ งั้นมึงมากับกู ไปไหนอะ ตามมาเลยนะ Child, they take him by the hand and lead him to a new magic land. วิวสวยไหม Child? Bitch, now ain't the time! Now ain't the time! Because I might not have the leg strength to keep you up here and we might both go over. Like, Lord. Like that. Jesus. Y'all out here playing too fast and loose. I can't. ตกไปตายได้เลยนะ แบบทดสอบความไว้ใจไง ก็เห็นอยู่ว่ามึงล้างกูไว้ ไม่ทิ้งกู ใครทิ้งตัวแบบเนี้ย กูก็จับหมดอ่ะ อย่าสำคัญตัวเองผิดเลย เอาเหรอ Mm-hmm. กูสำคัญตัวเองผิดไปแล้วเนี่ย
มึงสำคัญตัวเองผิด That water in the eyes, I see. Child. Tension is too much. It's killing me. ชอน มึงเคยคิดป่าวะ ถ้าพวกเราไม่ทำเรื่องพวกนี้อยู่อะ ตอนนี้เราจะทำอะไรกันอยู่วะ Oh, okay. Child. เป้าหมายในการมีชีวิตอยู่ของกูคือเรื่องนี้ Child, this lighting though. If y'all caress each other's faces one more goddamn time. You better stop. You better kiss him on the motherfucking head. Y'all know how I feel about fucking head kisses. Child, I can't. Girl, don't fucking pull away now. It's not the time. Child. Oh God, this lighting. Open a motherfucking kiss off this fucking rooftop. God. You better grab the back of his fucking neck. Girl, you better grab his whole ass head and kiss this man, child. Child. Come on, fucking soundtrack, y'all. Come. Y'all better linger nose to nose, forehead to forehead in this afterglow. Jesus. And then hug afterward. Thank God. Because I couldn't handle any more of this episode. Alright, so hands down, easily my favorite episode of the series thus far. Easily. And I was sitting here thinking, like, as I got through the first half, I was like, man, this might be my favorite episode of the series. And then some shenanigans started happening in, like, part 3, and then into part 4, I'm like, okay, it's still a great episode, but, like, if I were to just take, like, the first half of this episode and the last half of last episode and put them together, that would make just, like, the most perfect episode in my mind. But then this last little part here happened, and I'm like, you know what? Fuck that shit. This whole episode. Like, it's just so damn good. It's so good. This relationship building between all the characters that we're setting up these ships for. It's so damn good. It's so well done. Because, like I've said in past reactions, we've had a lot of interactions between Sean and White. We've had a lot of interactions. We've had a lot of, like, face-to-face stuff and all these moments where we're putting him in these situations where they end up, like, face-to-face or, you know, sleeping together, this, that, the other. But there hasn't really been much romance between the two of them. There's been some nice moments and there's been some nice, you know, chemistry or, you know, tension building between them. But there's not been any real, like, romance set up until, like, the end-ish of last episode coming into this episode. So this episode gave me everything that I was hoping I was going to get with them. I was hoping that we were finally going to see some of that romance stuff explored a little bit between the two of them.
because I'm assuming, since it's, the series and they're like the main ship of the series, that there's going to be some romance at some point. So we used the first part of the episode to really, really bond them on an emotional level, and I loved how that whole scene just kind of unfolded. Because at first I was a little bit hesitant, like, okay, they're drinking, so this drinking might lead to them, expressing feelings or doing some sexy time or kissy time drunkenly, and y'all know how I feel about drunken sexy time shenanigans. I just preferred them to be, in coherent frame of mind, so that they can't claim after the fact, like, oh, nope, I was drunk, so it doesn't count. I just want people to be consciously aware of the decisions that they're making, and to deliberately make this decision, like, I am kissing this person because I'm attracted to this person, I want to kiss this person, not because I'm drunk, or not to write it off as that. So I was worried that that's the route that we were going to go a little bit, and I'm very glad that it wasn't the route that we ended up going. We ended up going down this route of just finally Sean telling someone the burden he's been bearing, and White, forgetting, like he always does, that he's supposed to be black, and forgetting that he's supposed to have up this facade, this, that, the other, and he's supposed to keep up this charade, and just being himself, and just like, hey, if you need someone to talk to, I'm here to listen. Because I want to know you better. I want you to trust me the way I trust you. And just that entire moment, that entire scene, so well done, so well executed. Because, like, while, again, there wasn't necessarily anything romantic about what was taking place in that scene, it was such an important part of building their relationship, and sort of starting the cementing of this foundation of trust in the relationship. Because, mentioned a number of times that, they trust each other, or, I trusted you to do this, that, the other, I can only trust you to do this. But, like, it's one thing to trust someone to have your back when you're going on this mission or blah, blah, blah. But it's another thing to trust someone on a level to actually let them into your heart, let them into your deepest, most secret emotions that you keep hidden from everyone. That's a completely different level of intimacy that goes beyond sex. It goes beyond all of that. It's just a completely different level of intimacy, and it doesn't even have to be a romantic partnership. Just to be able to be that raw and exposed and honest with somebody, it takes a very special connection and a special level of trust with that person. So the fact that Sean was being so open and so on, yes, he was drunk, or yes, he was drinking, so, he may have been a little, I don't know what kind of drunk he is. I know when I'm drinking, alcohol tends to make me it shuts off my filter. It makes me sleepy, and it shuts off my filter, so I'm just more honest. I know exactly what I'm doing. I know exactly what I'm saying. I just care less about putting on a filter for what I'm saying. So I don't know if Sean is similar in that regard. So, like, drinking alcohol just makes him more honest, or, I don't know. But still, the fact that he felt comfortable enough, even if he was slightly inebriated, whatever. Although later on it seemed like that might have been part of his plan to get black or white, well, who he's assuming black, drunk, so he could do some snooping, maybe. I'm still a little questioning what the end goal was there, but we'll get to that in a minute. Anyway, that whole scene, just building that trust between the two of them, and then White, like, yep, I want you to trust me as much as I trust you, and then he just hops up on the bed, it's like, whoop, and Sean immediately flies, like, bitch, what you doing? He's like, it's a trust fall. Haven't you ever done one? He's like, no, what the fuck are you doing? Like, super duper cute. But I just love how, again, there was no necessarily romance in that scene, but there was such an intense level of intimacy that
I don't see in an abundance of series, or I don't see in an abundance of ships that I've reacted to. And I've reacted to a lot of series on this channel. I've watched, and even out of things I've reacted on this channel, I've watched a lot of TV. I've watched a lot of series. And yes, there are ships that have amazing chemistry. There's ships that have just amazing storylines written for them. But even beyond that, like, there's just something about that scene, like the level of intimacy that took place in this episode in general was just so intense. It was so, the eye contact, the staring into each other's souls, the constant grabbing of each, or caressing each other's faces, caressing the knee, caressing the back, like all these certain little things that, yes, they could be seen as a romantic gesture under certain circumstances, but the way that they were being used here, it didn't feel like they were trying to be romantic. Because obviously I don't think that in that scene when Sean is sitting here confessing everything that's going on with his father and, you know, Tawi and all that kind of stuff, I don't think that White's intention in putting his hand on his knee or putting his hand on his face was to like make a move and, you know, like, oh, this is my chance to get some sexy time action. I don't think that was the case at all. It felt very much like he was just gently comforting him, like I would do to any of my friends. You know, like I yell at the TV all the time, hug him, because that's what I would do. Like if I see one of my friends or someone I care about who is hurting, my impulse is to hug them. It'll be okay. Caress them on the face, it'll be okay. You know, just forms of comforting. So that's what that felt like. Those little so fucking good, so fucking good, Jesus. Oh. And then we had the next morning when Sean was going on a caress fest, and he's caressing his face, he's caressing his nose, his eyes, his lips, his arms, his hands. He's like, are you faking sleeping? He's whispering in his ears. I'm like, baby, you better stop it. You better stop it, girl. Making me feel some type of way. And then he's like, okay, I guess you're not faking sleeping. You must be drunk off your ass. Okay, well, good. And then he starts digging and searching. What he was searching for, I don't know specifically. Maybe he was just searching for something to help him understand why there was this sudden change in Black's attitude. Maybe he doesn't believe that Black is himself, and he's trying to find some evidence to that fact. I don't know. I don't know what exactly Sean was searching for. Maybe it'll come out later. Maybe it's not important. Who knows? Well, y'all probably know because y'all have seen the series. But we'll see. But he was searching for something. He found the fact that he wears glasses and contacts, which, again, I don't know at what point in life Black met Sean. So, yes, they've been working together for a while, but I don't know how well Sean actually knows Black. So the fact that he wears glasses and he's been wearing contacts, to me, doesn't seem like a huge like red flag or a surprise or whatever, because I mean, yeah, he's got contacts, so maybe he's always worn glasses and he just didn't want you guys to know, so he's just always worn contacts around you guys. Doesn't seem like a huge thing to me. I don't know, but he tied him up for reasons. I don't know. Yeah. And then we took a little break from them. We went over to Dan and Yoke, where the timeline, like, part of me wants to assume that while all that stuff happened between Sean and White, because there we got the whole nighttime and then into the next day. But when we left off with Dan and Yoke, it was still that same day. So I don't know if what happened in this episode was another day, Yoke just came back to actually do the drawing, or if all of that stuff that happened with Sean and White just happened within the couple of hours that Dan and Yoke have been together. I don't know. I'm not going to spend too much time worrying about it. But we go back to them, and Dan's like, okay, yes, I'm ready to draw you. You should be on. You're going to be part of my final project. Like, okay. And he's like, oh, and Dan's like, okay, well,
how do you want me, or what can I do to help, or whatever he asked. And I'm sitting here thinking, take off your damn pants. Just me being me, I want everyone to take off their pants. I'm not wearing pants right now. Shocker. But like, I didn't think that Yoke was actually gonna be like, I need you to take off your pants. I'm like, oh, bitch, you better read my mind. Okay. It's like, yes, it's a nude, so I need you to take off your clothes. And then, yes, he started to draw him like his French girls. And again, the intimacy between like Dan and Yoke, with the exception of the very last scene that we had with Sean and White, I'd say that Dan and Yoke have had a little bit more overt flirtation, romantic sort of stuff happened last episode than Sean and White. But even still, like, even though they've had a little bit more of that overt flirtatiousness, that whole scene while he was drawing him, it wasn't anything that was romantic. Again, it wasn't a romantic scenario being set up between, even though you have this fine-ass naked man. Still, it wasn't anything sexual, it wasn't anything romantic, but there was this level of intimacy, this deep level of intimacy and trust building between these two characters. And like, the getting naked is one thing. That's one level of intimacy that's like, okay, sure, some people are super duper comfortable in themselves. They're like, hey, I'll get naked at the drop of a dime. I don't care. I'll get naked around anybody. It doesn't matter to me. And then there are other people who are a little bit more modest. I tend to only get naked in front of crowds of people whenever they're buying tickets, because I've gotten naked for a number of theater productions I've done. It is what it is. People need someone who's comfortable getting naked on stage. They usually call me. That's the way it happens. But I'm not just gonna roam around the streets like, hey, let's get naked. It's a weird dichotomy in my head. I don't quite understand it, but that's beside the point. But yeah, getting naked in front of somebody, that's one level of like trust and vulnerability, because if you're not one of those type of people who's just like, yeah, I'll just bear it all to the wind in front of anyone, if you are a little bit more shy or reserved or just, modest in a sense, then getting naked in front of what's practically a complete stranger can be a little intimidating and can feel a little invasive. So that was one level of intimacy and trust that was being built there. Even though, yes, there's an obvious attraction between the two of them, still, that's a level of trust that's being built there. But then the conversation, the questioning that Yoke was the questions he was asking while drawing him, and you could see that was really starting to hit on like an emotional nerve for Dan. And at one point, Yoke's like, hold that pose. Draw. And I'm like, baby, I get it that you're trying to draw this picture, but for the love of God, hug this man. This man is in the middle of some sort of emotional breakdown right now, and I need you to comfort him. Comfort his fine naked ass right now, please, for the love of God. So eventually, he got his little drawing sketch done, and then, gave him the hug that he needed and comforted him. And I'm like, again, just that level of intimacy that's being built, because at that particular point, the line of questioning was starting to open up some emotional doors that he probably was not prepared to open up at that particular point. And just like with Sean and White, in their first scene, it's just another level of intimacy, letting someone in to that part of your heart, letting someone into that emotional space, and just being raw and exposed. It's a huge thing. It just speaks volumes that you're trusting someone like that with that emotional space that you're in. So it was, again, beautiful relationship building, beautiful trust building between the two of them. And like I mentioned there, when Yoke was drawing, the fact that he never looked at his paper once, he never took his eyes off Dan one time. He was so engrossed and enraptured by this man. He was just laser focused, and his hands were just doing whatever. He's just trusting his hands to
to draw this picture, because he is just taking in every single line, every single curve, every single inch, every single hair. Like, I'm like, baby girl, this is intense. This eye contact is intense. I am feeling like my soul is being penetrated and I'm not even involved in this. Lord, just so much intimacy. This episode was so damn intimate without being sexual or romantic in the least. I'm like, oh my god. Yeah, so it's just very, very well done. Then we had the whole little bit there at school when Tywee came to give the guest lecture, and Sean was kind of acting the way that I expected him to, but I was hoping that he wouldn't, because again, I don't want to cast suspicion on our main group. It's one thing to harbor these feelings of hatred and whatnot towards this man, but like, there have been all kinds of things that have happened to this man's company in recent times, and all kinds of just ways that you could potentially get caught and go to jail or worse. So I would rather you just fly under the radar, knowing that you broke into his factory, didn't erase the CCTV cams, and had a fist fight with like his top security guy who saw your face. So there's a lot of things here working against you. So I would rather you just play it cool, calm, and collected. Maybe just don't go to class that day. Maybe you just stay home that day. But no, Sean went and he started, causing the scene. I'm like, baby, I need you not to bring attention to yourself. So then he follows Tywee to the bathroom, and then we have that altercation there. I'm like, oh, baby, please stop. Because if I were Tywee, yes, I'm sure he's got lots of people who are out to get him, but like, I would start casting some suspicion on this guy right here who keeps stepping to me and who clearly has presented the fact that he has some sort of vendetta against me because he blames me for his dad's death or, whatever. So I'm like, baby, you keep, just calm down. But Tywee did give good advice. Think about what you're doing before you do it, because just because you're a student don't mean you can't get sued, or worse. Speaking of Tywee, that man is fine as fuck. Lord Jesus, why does evil always have to be so damn sexy? I just don't understand it. All these fine evil men in these series and these movies always played by these fine ass actors, and just, Lord. Yes, Tywee, well, again, I'm assuming he's evil, but the way Tywee was talking in that bathroom almost made me want to believe him, and I'm like, damn, this man is good at talking. He must be if he wasn't a businessman, I'd say this bitch was a politician, because Lord, he is good at just talking. Because again, all we've really heard, I haven't had too much firsthand experience with Tywee. All I know of him right now is what we've heard secondhand through Sean's interactions and through the interactions of the other people who were trying to take him down. But I don't have any firsthand interaction with Tywee myself through the series, so I don't know if any of that is actually true or if it's just, misconstrued information or what. I'm assuming it's true because there are main characters, blah blah blah. But again, we're living in this gray area, so who knows what's going on there. But yeah, that happened, and then we had the last little bit there where Sean found his friend found the abandoned building, so they're using that as their stakeout. Camping equipment, running upstairs, racing, all that cuteness moments, great moments, and then we had that last little bit there that just was the cherry on top of a fantastic fucking episode, I tell you. Because again, they've had so many moments throughout the series when they've been inches from each other's faces, or they've been in these positions where it's like, oh man, they would be beautiful together, but we hadn't really built up that romance. So then we spent all of this episode and some of the little bit end of last episode kind of building up this relationship
building up the trust, building up the intimacy, and now they have this level of intimacy between them where it's like it is just overflowing. The tension is just overflowing between these two. Every time they look into each other's eyes, it feels like they're staring into each other's souls, and then they keep touching each other's faces, and I'm like, y'all need to stop this while looking at each other like this, because it's making me feel some type of way. And then Sean's like, or White's like, what if we, after Sean decides he's gonna do some dangerous ass trust fall, which I'm like, baby, White's trust fall, the worst that probably would have happened is he might have ended up concussing, bashing the back of his head on his bookshelf or something. Your trust fall, if White was not prepared, would have resulted in your death, potentially his death too, if he didn't get his footing correct, because he's a skinny little boy. He's a skinny little boy, and I feel like, he might have skipped leg day, and he might have probably skipped arm day too. So there's a chance that he may not have been able to support your fallen weight just then off the edge of this cliff. So potentially y'all could have bit the dust, but you didn't. Thank you. But yeah, after that whole little emotional thing there, White's like, what do you think have you ever thought about what it would be like if we didn't do this stuff, if we never got into this? And Sean's like, it's my reason for living, this, that, and the other. And so are you. And I'm like, bitch, you better stop. You better stop saying shit like this to me, not right now. And then he grabs the side of his face and he kisses him on the forehead. I'm like, bitch, you better. Like, I was sitting here doing all of this with my straw, like I was getting ready to drink, and then I'm looking at my desk and it's just like covered in fluid, because I lifted my straw so high out of my damn drink that I was just like splashing drink out of the tail end of my straw all over the place. I wasn't getting no hydration. I was a mess. And then he kissed him on the forehead. And yeah, if y'all been with the channel, y'all know how I feel about forehead kisses and hugs from behind. Those are two of my favorite things in the world, and they are two of the sweetest things as far as I'm concerned. So he kissed him on the forehead, and I damn near lost my mind. And then he kissed him on the lips, and then he grabbed him by the back of the head and grabbed him by the face, and I'm like, yes! I mean, it was the first time I whipped out a fan in God knows how long. It's been months since I've got all four of my fans sitting right here on my desk. It's been months since I've whipped one of these bitches out. Okay, I could not tell you the last time I whipped one of these out. May even have been a year, at least. I don't know. But Lord Jesus, because that tension's just been mounting. It's been rising throughout the entire episode, and it just felt like this cathartic release. I'm just like, oh my God, yes. Such a good fucking episode. So good. It is so damn good, y'all. Oh man. Part of me wants to dive into the next episode, but it's already like 1:30 in the morning, and I have to be at work at 8, and then after work we're hitting the road, and I'm gonna be in the car for like another 4.5 hours to get to the next tour stop. So theoretically I should go to bed. I'm not going to bed because I still have to react to an episode of Word of Honor and my Secret series. But damn, I want to watch another episode. God, this was so damn good. So damn good. Anyway, I could fangirl over this episode forever, but I got other things I gotta get to, so I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments, and I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to, and I will see y'all in the next video. Love ya. And before you guys go, a shout out to my amazing patrons. I can't begin to express how thankful I am for your support. And if you guys would like to join us over on Patreon, the link is down in the description. Love you guys.